Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment nettoyer une base de données sur Excel. Voilà ma base de données que j'ai collectée sur Beerboard. J'ai la liste des chansons, des artistes, de la position et la semaine. Je vais commencer par faire un sorting de la base de données selon la position pour voir si j'ai des duplications. Donc, je vais sur Sort, Custom Sort et je choisis de faire un sorting par position. Et voilà, vous allez remarquer que la position 1, elle est collectée 2 fois, 2 pareil, etc. Donc dans ce cas, j'ai besoin d'enlever les duplicats. Comment le faire? Je peux aller sur la tab Data et ici j'ai Remove Duplicates. Je clique et je choisis OK. Donc il va comparer les données dans Song Artist Position Week. Donc si j'ai les mêmes données dans les 4 colonnes, il va enlever la ligne dupliquée. Et voilà, il a enlevé 106 Raw Data. Alors, regardons maintenant la base de données. Vous allez voir que dans cette deuxième ligne et cette troisième ligne, on a les mêmes données. Sauf que ici, j'ai des espaces en plus. Donc, Excel a considéré que ce sont des données différentes, 2 lignes différentes, justement parce que là, j'ai des espaces en plus. Pareil, si j'ai des majuscules, minuscules, donc il va considérer qu'il s'agit de 2 données différentes, même s'il s'agit du même nom. Alors, comment faire pour enlever, par exemple, là, j'ai des minuscules, ailleurs, j'ai des majuscules, les noms et les prénoms commencent des majuscules, ici, j'ai des minuscules. Donc voilà un deuxième problème à gérer. Un troisième problème, c'est que dans cette colonne, j'ai parfois des bold, j'ai aussi des backgrounds ici, le background il est rouge, ici j'ai italique, etc. Donc comment enlever, voilà, ici j'ai aussi des underlined, place ici underlined, et ici c'est italique aussi. Donc comment enlever ces formats? Donc un troisième problème à gérer. Je vais commencer par enlever ces formats. Je sélectionne ma colonne ici et dans Home, je vais sur Clear and Clear Formats. Voilà, il va enlever tous les bold, underline, colors, etc. Donc, faites bien attention que ici, il ne faut pas cliquer sur Clear All, sinon il va tout effacer. C'est Clear Formats. Deuxièmement, je vais créer ici une colonne dans laquelle je vais travailler. Donc, je vais commencer par enlever les extra spaces qui sont là, là, etc. Pour le faire, je vais utiliser la formule equal trim. Dans cette formule, je vais désigner une case et je l'applique. Donc ici, comme je n'ai pas d'espace en plus, il ne va rien faire. Mais je vais appliquer cette formule à toute cette colonne. Là, à droite, je vais cliquer sur, faire un double-clic. Et voilà, il a enlevé les extra spaces, comme vous voyez ici et là. Maintenant, je vais copier cette colonne ici. D'accord? Comment faire? Je vais mettre ici Artist. Faire un copier. Faites bien attention, si ici je fais uniquement un coller, il va perdre la formule. Regardez. Je vais faire un CTRL-V. Donc, il a appliqué la formule à ce qui existe ici. CTRL-Z. Je veux donc copier les valeurs qui sont là, uniquement les valeurs. Je vais dans Paste Special et je lui dis de copier les valeurs. Et voilà, il a copié les valeurs. Maintenant, je dois choisir un même format. Donc, ou bien j'enlève les majuscules, ou bien j'ajoute des minuscules, comme vous voulez. Donc, si je veux enlever les majuscules, regardez, donc ici, j'ai des majuscules. Si je veux mettre tout en minuscules, donc je choisis Lower.
je choisis la case qui est là. Pardon. Donc, je répète, lower. Donc, il a transformé les majuscules en minuscules. Je peux appliquer ça à toute la base de données. Comme ça, tous les noms et les prénoms, ils vont finir par devenir tout en minuscules. Si je veux donc transformer le tout en majuscule, donc je choisis upper. Et voilà. Il a tout transformé en majuscule. Et si je veux que ça commence par un majuscule, j'utilise proper. Et j'applique ça à toute la base de données. Comme vous voyez ici, donc le nom et le prénom, ils commencent par des majuscules. Donc, pareillement, là, pour ne pas faire donc artist, je vais faire un copier et là, je fais un coller des valeurs. Values. Et voilà. Donc, delete. Donc, ce que j'ai fait, c'est que j'ai enlevé les espaces, enlevé les formats et transformé tout ça, tous les noms et prénoms en des minuscules qui commencent par la lettre majuscule. Maintenant, si je veux travailler sur cette base de données, je veux que les prénoms et les noms soient séparés. Comment je fais? Donc là, encore une fois, j'ajoute une colonne. Donc, maintenant, je vais transformer ce qui est là en prénom, nom et prénom. Dans ce cas, je vais aller dans la table Data et je vais cliquer sur Text to Columns. Là, il va me donner deux options, Delimited or Fixed. Fixed, c'est-à-dire donc, il me dit que l'espace, c'est toujours des espaces. Ce qui délimite les éléments ou les mots qui sont dans ce texte, c'est des espaces. Donc, moi, je vais choisir Delimited. Choisissez toujours Delimited au cas où vous avez des virgules, des tables, etc. Et je lui dis il s'agit d'espace. Je n'ai pas de table, je n'ai pas de comma, je n'ai pas d'autres séparateurs. Et il va mettre, voilà, nom et prénom dans deux colonnes différentes. Il a séparé les prénoms des noms. Je peux mettre là prénom et nom. Donc, quand je n'ai pas de nom, comme ici, il va laisser cette case vide. Donc, si je veux appliquer ça, cette notion ici à la date qui est là, donc je peux faire pareil, text to columns, mais dans ce cas, je choisis Delimited, Next, et là, le séparateur, ce n'est pas uniquement l'espace, mais c'est aussi les commas, les virgules, donc il va les enlever, Next, Finish, et voilà, j'ai le mois, le jour, et enfin, l'année. Voilà, et merci.